Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibtigha'an li mardatillah wa li syafa'ati rasulillah wa li husuli jami'i maqasidina al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu tsani wa tsalatsuna, utawi bab kang nomor 32 iku fi fadilati tawaddu'i, ing dalem nerangake keutamaane tawadhu rendah hati. Qala dawuh sapa Rasulullah, Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam, mazada ora nambahi sapa Allahu Gusti Allah abdan ing kawula bi'afwin sebab ngapura, bi'afwin sebab memaafkan, ora nambahi illa izan kejaba kamulyan, illa izan kejaba kamulyan, wa matawaddo'a lan ora andap asor, tidak bersikap rendah hati sapa ahadun wong suwiji lillahi krana Allah illa rafa'ahu, kejaba bakal ngunggahake ing ahad, bakal ngluhurake ing ahad sapa Allahu Gusti Allah. Ini menjelaskan tentang tawadhu. Di dalam hadisnya kemudian ada dua hal yang menjadi karakter yang kemudian disebutkan. Pertama afwan, afwun. Apa? Sikap di mana kita mau memaafkan orang lain, gitu ya. Ini berat, ya berat. Karena seringkali kita ini kalau ada orang salah kemudian dia minta maaf, itu yang muncul egoisme, sehingga untuk menyatakan kata maaf itu cukup berat dan butuh perjuangan. Nah, yang berat lagi juga minta maaf itu sendiri, ya minta maaf itu sendiri. Arepe njaluk sepuro ya abot, nyepuro ya abot, gitu ya. Makanya ketika kita mau kemudian memberikan kata maaf kepada orang lain, Allah memberikan izan, kemuliaan kepada kita yang memang mau memberikan maaf kepada orang lain. Nah itu. Ada yang menarik sebenarnya, ya mudah-mudahan nanti corona selesai gitu ya. Idul Fitri itu kan satu sarana di mana kita berada pada posisi yang sama. Sing njaluk sepuro ya tidak begitu ada beban psikologis, yang memaafkan juga kondisinya sama. Mereka pada posisi yang setara, saling memaafkan. Jadi sifatnya itu saling. Kalau saling itu ada kecenderungan yang tidak berat sebelah. Sitok ya gelem njaluk sepuro, sitok gelem nyepuro. Makanya kemudian di dalam momen Idul Fitri itu sangat lazim kita saling memaafkan tanpa kemudian mengungkit-ungkit sesuatu yang sifatnya mungkin pernah terjadi, gitu ya. Pokoknya bahasanya cah nom-nom ya kosong-kosong, gitu ya. 00 kosong-kosong itu. Ini satu ungkapan maaf yang mengalir dari satu orang ke orang lain. Kemudian wa matawaddo'a, tidaklah orang itu bersikap rendah hati kecuali Allah akan mengangkat derajatnya. Maka sebenarnya di dalam konteks tawadhu ini berlawanan dengan takabur misalnya. Jadi kenapa kita tawadhu? Kenapa kita rendah hati? Karena kita menyadari bahwa seluruh potensi yang itu dinamakan sebagai kelebihan sesungguhnya murni merupakan anugerah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada orang pinter ketika menyadari bahwa kepinterannya, kecerdasannya, kepandaiannya semata merupakan anugerah Allah, tidak akan menyebabkannya menjadi orang yang tinggi hati. Sebaliknya, ia akan tetap bersikap rendah hati. Bukan rendah diri loh, nggih, tapi rendah hati. Tawadhu itu rendah hati. Nggih. Kalau sudah punya sikap rendah hati, maka Allah yang akan mengangkat derajatnya, gitu. Makanya di salah satu makalah
kata mutiara kitab hikam itu idfin wujudaka fi ardil khumul fama nabata mimma lam yudhan la yatimmu nataijuhu. Kalau bahasa sederhananya ya sembunyikanlah dirimu, karena sesuatu yang tumbuh dari yang tidak tersembunyi, tumbuh kembangnya tidak sempurna. Contoh kalau kita lihat yang namanya tanaman gitu ya, itu bijinya kan ditanam di dalam tanah untuk bisa tumbuh dengan sempurna. Maka kemudian proses idfin ini, menyembunyikan diri ini, itu sesungguhnya merupakan modal untuk mendapatkan keluhuran khususnya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka tadi itu wa ma tawadu ahadun lillahi illa rafa'ahullah. Tidaklah orang itu bersifat tawaduk karena Allah, kecuali Allah lah yang akan mengangkat derajat orang yang bersangkutan. Nah itu. Al-babus salis wa salasuna utawi bab kang nomor 33 iku fi fadilatis sumti, ing dalem fadilai meneng diem. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salam, as-sumtu utawi meneng iku hikamun, pira-pira hikmah. Wa qalilun lan sithik sapa fa'iluhu wong kang lakoni sumtu. Wa qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong iku waqa ngreksa sapa man sarraqa bihi ing alane wetenge man, wa dzabdzabihi lan kemaluane man, walak lakihi lan lesane man, waqo mongko temen-temen ngreksa sapa man asyarra ing kealanan kullahu ya sekabehane syarr. Waqo mongko ngreksa sapa man asyarra ing kealanan kullahu ya sekabehane syarr. Wal qabqabu tai qabqab huwal batnu yaiku weteng. Wa dzabdzabu tai dzabdzab iku al farju kemaluan. Wal qalaku utawi qalqalak iku al-lisanu lisan. Berkaitan dengan yang ke-33 ini, Kanjeng Nabi menyampaikan satu hadis bahwa diam itu adalah hikmah, mengandung berbagai macam hikmah. Wa qalilun fa'iluhu, dan memang secara faktual sedikit orang yang mampu melaksanakan meneng niku nggih. Yang banyak prosentasenya adalah yang suka bicara ketimbang yang diem. Nah, gitu. Ada yang bilang diem itu mas, silent is gold gitu ya. Silent is gold, diem itu mas gitu ya. Tetapi kita juga harus pahami diem dalam arti apa. Kalau diem ketika ada sesuatu yang butuh diklarifikasi, tentu itu tidak muqtadal hal, tidak sesuai dengan proporsi gitu ya. Makanya kalau ulama misalnya kok diem, maka diemnya itu dianggap sebagai sebuah persetujuan. Kaidahnya itu as-sukut fi maudhi'il bayanun. Kalau orang itu diem di dalam satu kondisi yang butuh penjelasan, maka diemnya itu dikatakan sebagai penjelasan. Hukumnya ia mengiyakan apa yang ia diamkan. Nah, itu as-sukut fi maudhi'il bayanun gitu ya. Nah, itu berlaku kaidah juga untuk perempuan ketika dilamar kok diem, itu wasumtuha yadullu ala na'am gitu ya. Diemnya perempuan itu menunjukkan kata yes gitu ya, gitu. Kata yes itu. Makanya terus ada namanya ijma' sukuti. Dalam konteks ijma' ada ijma' sukuti. Ijma' sukuti itu apa? Ijma' sukuti itu kesepakatan ulama terhadap satu persoalan yang kesepakatan itu ia sampaikan dengan cara diam, tidak melakukan sanggahan, padahal dia tahu. Maka hukumnya dia sama dengan mengiyakan apa yang muncul dalam kesepakatan persoalan tadi. Nah, itu namanya ijma' sukuti, ijma' dengan cara diam, gitu. Karena itulah kemudian mafhumnya kemudian kita kalau nanti mungkin panjenengan sedaya pulang ke daerahnya masing-masing, ketemu dengan sesuatu yang tidak benar, kita punya kewajiban untuk meluruskan. Tentu dengan cara yang elegan, yang sesuai dengan situasi dan kondisi. Kenapa? Kalau kita diam, kemudian itu dianggap sebagai sebuah persetujuan, maka sama halnya kita menyetujui apa yang tidak benar tadi, ya gitu.
Harus ada sanggahan-sanggahan yang kita lakukan sebagai orang yang tahu bahwa itu tidak benar gitu. Nah, kalau qalilun yang pelakunya yang sedikit tadi itu diam dalam arti secara umum bahwa rata-rata kita ini kalau dihitung yang suka bicara dengan yang suka diam itu banyak yang suka bicara. Rata-rata seneng ngomong timbang meneng gitu ya itu. Makanya dibahas yang kemarin itu ada majelis ghibah itu karena faktor luapan perasaan dan data yang banyak butuh diekspresikan. Muncullah statement, muncullah omongan, muncullah pembicaraan. Bersaut-sautan satu dengan yang lain, muncul majelis-majelis kan gitu. Aniku. Lajeng dilanjutkan oleh dawuh niki wau, barang siapa yang bisa menjaga 3 hal. Pertama perut, yang kedua kemaluan, yang ketiga adalah lisan, maka sungguh ia telah mampu menjaga dirinya dari seluruh jenis kejelekan. Wetenge iso dijogo, kemaluan bisa ia jaga, mulut bisa dia jaga, maka ia betul-betul terjaga dari seluruh aspek kesalahan dan kejelekan. Dia bisa menjaga dirinya dari seluruh jenis kesalahan. Sepanjang 3 tadi itu bisa ia jaga dengan baik. Berarti angel, memang dia angel. Yang namanya angel kan kemudian pahalanya yang banyak gitu ya, karena sulit. Jadi diberikan satu reward yang tinggi karena untuk melakukan Al-babur rabi wasalasun utawi bab kang nomor 34 iku fi fadilatil iqlali ing dalem fadilahe nyitiake menyedikitkan minal akli saking mangan wan naumi lan turu warrohati lan leren. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jahidu anfusakum bilju, jahidu merangono sira kabeh, jahidu merangono sira kabeh anfusakum nafsu sira kabeh bilju'i kelawan luwe wal atasilan ngelak. Fa innal ajra mongko sak temene ganjaran fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono ju wal atas iku ka ajril mujahidi kaya ganjarane wong kang jihad fi sabilillahi ing dalem dalane Gusti Allah. Walannahu lan sak temene kelakuan iku laisa ora ana apa min amalin iku min amalin saking ngamal iku ahabbu luweh den demeni ilallahi maring Gusti Allah min ju'in tinimbang luweh wa atasin lan ngelak. Min ju'in dibanding luweh wa atasin lan ngelak. Bab yang ke-34 menjelaskan tentang keutamaan napa? Makan yang sedikit, tidur sedikit dan sedikit istirahat. Yang serba sedikit niku napa? 3 hal tadi itu. Makan, tidur, istirahat gitu. Maka Kanjeng Nabi itu sedikit makan. Kalau kita sedikit-sedikit makan. Kanjeng Nabi itu sedikit tidurnya. Kalau kita sedikit-sedikit tidur. Nah gitu ya. Kanjeng Nabi itu sedikit istirahatnya. Lah kita gitu. Jadi bedanya tipis. Kita diulang sedikitnya 2 kali. Sedikit makan, kalau kita sedikit-sedikit makan gitu. Nah, kalau kemudian kita mengikuti hadis ini berarti perjuangan kita itu adalah bagaimana dalam konteks kehidupan kita bisa meminimalisir satu mangan ya mangan ning ojo akeh-akeh banget. Nah, nanti kaitannya dengan ketika makan banyak kan yang kedua kemudian nopo ngantuk terus akeh turune. Nek sudah kakean tidur itu mesti males. Lek males leren gitu ya gitu. Leren itu. Niku berkait gitu ya, berkait. Maka kemudian di dalam hadisnya itu disebutkan bahwa kalau kita menghitung pahala orang-orang yang memerangi dirinya dengan lapar dan dahaga itu diumpamakan sebagai pahala orang yang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ketahuilah bahwa amal yang paling Allah cintai itu adalah amal yang muncul dari lapar dan dahaga gitu. Karena niku wau
perjuangannya nanti berurutan di situ itu. Ketika dia bisa menahan laparnya, insya Allah juga nggak suka tidur. Ketika agak gampang turu, insya Allah juga nggak gampang leren, karena malesnya berkurang gitu. Dan itu sebaliknya. Sinau kan nggih ngoten nggih, ngaji itu kalau sudah waktunya ngaji itu ngantuk gitu ya. Terus akhirnya leren. Engko ngantuk meneh leren. Ono luwe mangan. Ini tiga itu mangan, turu, leren, mangan, turu, leren. Nah, ya sudah itu 3 sekawan itu nggih. Nah, 3 serangkai apa 3 sekawan niku nggih. 3 serangkai itu. Nggih niku. Al-babul khamis wa salasun utai bab kang nomor 35 iku fi fadilatil iklali ing dalem fadilah nyitiake minad dhahaki saking guyu ngakak-ngakak ya, guyu ngakak-ngakak. Guyunya ngakak-ngakak itu diminimalisir. Kilaten ketika akan li Rasulillah maring Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ayun nasi utawi ndine menungso iku afdhalul luweh utama. Qala dawuh Kanjeng Nabi iku man wong qala kang sidi apa mat'amuhu daharim man mangane man wa dhahakuhu lan guyu ngakae man wa radhiyalan ridho sapa man bima kelawan barang yustaru kang den tutup bihi kelawan ma apa auratuhu cacate man apa auratuhu cacate man. Bab yang ke-35 berisi anjuran kepada kita untuk tidak suka tertawa ngakak gitu ya. Yang suka humor gitu ya gitu. Ya boleh ketawa gitu ya, tetapi tidak sampai wak gitu ya. WK gitu ya. Ya biar yang ketawa HP-nya saja. WK gitu. Itu ya, emotikonnya yang ketawanya lebar-lebar itu yang WK. Apa yang ketawanya yang agak mesem-mesem itu kan ada juga emotikon yang kayak gitu. Nah, itu. Ada emotikon yang ketawa sampai nangis-nangis gitu ya, itu. Kan ada itu. Niku nopo berkait dengan ngakak nih wong, guyu ngakak nih wong. Al-babus sadis wa salasun bab kang nomor 36 iku fi fadilati iyadatil maridi ing dalem fadilah ngindangi wong lara. Ing dalem fadilah ngindangi wong lara. Qala dawa sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza ada nalika nyambangi nalika ngindangi sapa ar-rajulu wong lanang al-marida ing wong kang lara. Khadha mongko manjing sapa rajul masuk sapa rajul fir rahmati ing dalam rahmati Allah. Wa idza qa'ada nalika lungguh sapa rajul ing dahu ana sandinge wong kang lara qarrat mongko tetep apa rahmat fihi ing dalem rajul. Qarrat mongko tetep apa rahmat fihi ing dalem rajul. Niki fadilah ngindangi wong lara. Ketika kita masuk kepada satu tempat di mana niat kita ngindangi wong loro, maka kita ibaratnya masuk ke dalam rahmatnya Allah. Kok lungguh ning sandinge berarti rahmat itu sudah tetap menjadi milik kita. Niku fadilah ngindangi wong loro. Tapi saiki corona rene sing wani ngindangi niku nggih. Lah piye malah kon ngedoh-ngedoh ya. Nah, pakai ngindangi pakai napa nika? APD, alat pelindung diri secara lengkap. Bahkan dalam memakamkannya di beberapa video itu yang muncul itu hanya beberapa orang dengan peralatan yang lengkap gitu ya. Niku iyadatul marid itu ya, iyadatul ngindangi wong lara niku. Enten fadilah. Al-babus sabi wasalasuna utawi bab kang nomor 37 iku fi fadilati dzikril mauti ing dalem jelasake eling mati. Ing dalem jelasake utamane eling mati. Qala dawuh sapa Aisyah radhiyallahu anha. Ya Rasulullah Gusti Rasul, hal yuhsaru ana ta wong kang den kumpulake, den giring ma'as syuhada'i sertane wong kang mati syahid. Sapa ahadun wong suwiji. Qala Kanjeng Nabi na'am ya. Utawi man utawi wong iku man wong yadhkuru kang eling sapa man al mauta ing mati fil yaumi ing dalem sedina wal lailati lan sewengi 20
kelawan ping 20 apane marrotan ambalane. Aisyah nate tanglet dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi, apakah ada orang yang kelak digiring dikumpulkan bersama para syuhada? Ada. Siapa ya Rasul? Orang-orang yang dalam hidupnya sehari semalam minimal ingat mati sebanyak 20 kali. Nah gitu. Nggih, kelingan mati ya lek cek nom-nom kelingan mati kok piye ya. Nyapa Kang kok nglentru eling mati, Pak. Janes ora nyapa-nyapa belas itu ya. Sinau Kang, ala Pak empun eling mati kula. Gitu. Bukan seperti itu, tetapi eling mati dalam arti kemudian menjadi pendorong kita untuk melakukan amalus sholihah, amal-amal kebaikan. Loh, karena eling mati kemudian dia bergegas untuk menunaikan kewajiban-kewajiban secara paripurna dan sempurna. Salatnya powatengnya apa Kang kok sampai salat powateng? Eling mati gitu. Bukan justru sebaliknya ngelentru, males, kemudian nggak ngapa-ngapain karena dengan alasan eling mati. Bukan seperti itu, bukan. Ini hadis riwayat Aisyah radhiyallahu anha. Jadi salah satu istri Kanjeng Nabi yang memang terkenal sebagai orang yang cerdas dan banyak menjadi rawi hadis itu Aisyah radhiyallahu anha. Terutama hadis-hadis yang sifatnya pribadi, yang berkait dengan rumah tangga itu banyak yang riwayatnya lewat Aisyah. Kenapa? Karena Aisyah lah kemudian yang menjadi partner pelaku sejarah bersama Rasulullah gitu ya. Misalnya, ini kan bulan puasa, ada pertanyaan fikih itu. Kalau di bulan puasa seperti ini, ada orang junub sampai datangnya waktu subuh, puasanya batal apa enggak? Gitu. Lanjut puasa apa enggak? Gitu. Jadi junubnya itu berlanjut sampai datang waktu subuh. Tapi peristiwa yang menyebabkan junub terjadinya malam hari loh ya, bukan bar subuhnya, bukan. Gitu ya. Gitu. Ini harus dibedakan gitu. Jadi ada peristiwa menyebabkan junub terjadi di malam hari, terus keturun, tangi-tangi, sholatu khairum minan naum, lagi tangi, payuh lali rong adus gitu ya. Pertanyaannya, puasanya sah apa enggak? Dulu Abu Hurairah mengatakan tidak sah. Tetapi Aisyah kemudian ketika mendengar informasi itu membantah. Kemudian beliau menyampaikan, kanan Nabi yusbihu junuban so'imun. Nabi pernah kok satu ketika subuh-subuh dalam kondisi junub dan beliau tetap berpuasa. Nah, kalau ada hadis satu versi Abu Hurairah, satu versi Aisyah dalam konteks yang sangat pribadi, yang kita pegang riwayatnya Aisyah. Kenapa? Aisyah pelaku sejarah, kan gitu ya. Nah, Aisyah lebih tahu urusannya urusan pribadi itu, gitu ya. Ini contoh. Maka salah satu fadilah, keutamaan dan hikmah Kanjeng Nabi nikah dengan Aisyah itu adalah tersampaikannya informasi-informasi hukum yang sifatnya pribadi, sifatnya privasi, sehingga nyampe ke kita, gitu ya. Nyampe ke kita. Karena yang tahu peristiwanya kan ya yang memang segudeg dengan Rasulullah, gitu ya. Hal-hal yang sifatnya pribadi sekali gitu. Dan itu berkaitan dengan hukum itu. Niku eling mati 20 kali dalam sehari semalam, maka kelak akan dibangkitkan, dikumpulkan bersama para syuhada. Al-babu samin wasalasuna utai bab kang nomor 30. Bab kang nomor 38 wau sabi wasalasun 37 tentang eling mati. Niki bab 38. Fi fadilatil qabri ing dalem fadilai kuburan wa ahwalihi lan pekewohe kubur. Pekewoh niku hal-hal yang berkenaan dengan peristiwa-peristiwa di alam kubur, ngoten. Pekewoh lek ngarani. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu ngucap sapa al maring mayit hina yudau nalika den seleh sapa mayit fihi ing dalem kubur, waihaka duh kerusakan. Kalau bahasa kita ya cilaka gitu ya gitu.
Ya bena Adam, he anak Adam, ma utawi apa iku warroka mbujuk apa ma ing sira bi kelawan ingsun. Alam ta'lam ana ora ngerti sira ani ing satemene ingsun iku baitul fitnati omahe fitnah, wa baitul zulmati lan omah peteng, wa baitul wahdati lan omah ijen. Wa baitul wahdati lan omah ijen, wa baitud dudi lan omah set. Ma utawi apa iku werra kambujuk apa ma ing sira bi kelawan ingsun. Id kungtu nalika ana sapa sira iku tamurru mlaku sira bi kelawan ingsun. Fidzadan halih ijen ayu qadimu tegese ndingine sapa mayit rajulan ing wong lanang wa akhiru lan ngakhiri sapa mayit ukhra ing wong liya. Fa ing kana mongko lamun ana sapa mayit iku muslihan wong kang bagus, ajaba mongko jawab anhu saking kubur sapa mujibun wong kang jawab lil qabri maring kuburan. Fayaqulu nuli sapa mujib nata ora weruh sira araita nata ora sira in kana lamun ana sapa mayit iku ya'muru perintah sapa mayit bil ma'rufi kelawan bagus wayan halan nyegah sapa mayit anil saking mungkar. Fayaqulu nuli ngucap apal qabru kuburan ini sak temen ingsun idzan nalika mengkono ya'muru bil ma'ruf atahawwalu ngalih sapa ingsun alaihi ngatasé mayit khudron ing ijo-ijo. Aw ya'udu tobali sapa mayit aw ya'udu tobali apa jasate mayit nuron halih bercahaya wa tasa'ada lan munggah apa ruhuhu ruhe mayit ilallahi maring Gusti Allah taala ilallahi maring Gusti Allah taala. Niki sebagian kabar yang diinformasikan kepada kita tentang alam barzah, alam kubur. Itu kalau dalam konteks kehidupan dunia masih menjadi bagian alam misteri. Tetapi kita punya sumber informasi yang menjelaskan tentang kondisi di sana. Kalau istilahnya itu eskatologi, nama ilmunya eskatologi itu ilmu yang berkait dengan sesuatu yang kalau secara gampang di luar nalar gitu ya, eskatologi. Termasuk alam barzah itu. Kita tidak bisa mengobservasi langsung. Kok paribasan ada orang mati kemudian kita tunggoni kayak rekaman gitu ya misalnya. Kita pengen tahu kondisi terkini di sana, update news di sana gitu. Itu ya sulit atau mungkin mustahil. Karena itulah kemudian informasi terkait dengan itu kita dapatkan dari referensi-referensi yang bisa dipercaya termasuk Al-Quran dan Sunnah. Utamanya Quran dan Sunnah itu. Nah, salah satunya hadis Rasulullah berkait dengan itu yang termaktub dalam kitab ini tadi, di mana kemudian Rasul menyampaikan satu informasi ketika ada mayat jenazah diletakkan di kuburan, ya, dialog antara jenazah dengan kuburannya tadi itu. Loh, kuburan kok bisa ngomong? Ya, ngomong dalam posisinya sebagai makhluk yang kemudian berpartner dengan kita. Dia yang menjadi media kuburnya gitu ya, dialog itu. Sampean gak kenal aku toh gitu, gampangan gitu bahasa kita. Aku iki gitu ya, kuburan di mana status saya itu rumah kegelapan, jan peteng gitu ya. Kemudian kesendirian, kalau kancane. Enggak ada temennya, meskipun ketika hidup sepasang kekasih bilang sehidup semati, bahasan mati ya dewe-dewe gitu. Dewe-dewe, enggak dibarengne enggak gitu. Sehidup semati umpama kok dilah dibarengne teng mriku nggih prosesnya sendiri-sendiri bergantung dengan amalnya masing-masing gitu ya. Apa itu zulmati rumah kegelapan gitu. Nek omah set barang baytudud gitu ya, omah set gitu. Nah, jadi ketika kuburan bertanya kepada jenazah tadi, ada yang jawab. Niku fa'ajaba ingkana muslihan, kalau jenazahnya orang baik, orang yang amal perbuatannya dominan yang baik, maka akan ada yang menjawab. Siapa? Mujibun lil kubri, orang yang suara yang kemudian jawab kuburan tadi.
Sampean gak ngerti ta, iki jenazah ini orang yang senantiasa berjuang di jalan Allah, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Orang ini berjuang dalam rangka menegakkan kalimat-kalimat yang ma'ruf dan mencegah apa yang mungkar. Li'ila'i kalimatillah, untuk menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Ketika ngerti seperti itu, dijawab itu, maka kuburnya akan bilangnya sudah, berarti engkau akan menjadi orang yang dihargai, dihormati, jasadnya akan dihargai, ruhnya akan naik kepada Allah Subhanahu wa taala gitu. Makanya kalau dalam konteks kematian gitu ya, itu informasi-informasi yang sampai kepada kita, mati itu bukan dalam arti stagnan, bukan dalam arti mandek jegrek boten, tetapi sesungguhnya ada permulaan kehidupan baru dengan tata cara dan sistem yang baru gitu. Tapi masih terkait dengan alam dunia ini. Jadi napa jenenge, ada alam napa? Alam kandungan, alam dunia, alam barzah. Ini 3 alam yang terkait. Alam namanya alam napa nika? Ketika kita ditanya itu ya, alastu birabbikum, alam arwah itu ya, qalu bala syahidna, itu sebelum alam kandungan. Masuk ke alam kandungan, lahir ke alam dunia, masuk ke nanti terakhirnya adalah alam akhirat. Nah, yang 3 ini, kandungan, dunia, barzah, itu masih punya keterkaitan gitu. Alam barzah ada kaitan dengan dunia, ada. Misalnya Kanjeng Nabi mengatakan idza mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min salasin. Kalau anak manusia mati, kita ini mati, menungso niku sedo, maka semua amalnya terputus kecuali yang 3. Amal jariyah, sedekah jariyah, kemudian ilmu yang bermanfaat, waladin solihin yada'ulah. Artinya masih ada koneksitas antara yang meninggal tadi dengan alam dunia sepanjang dia meninggalkan 1 atau 3-tiganya dari hal yang disebutkan Rasul tadi. Nah gitu. Maka sing soleh donga untuk orang tuanya yang meninggal dunia, doa itu disampaikan Allah kepada orang tuanya. Masih ada hubungan. Nah, ada hubungan. Itu tengrika gitu. Makanya kalau amalnya banyak itu ibarat pindah di sana ya disambut, kemudian mendapatkan tempat yang layak, mendapatkan fasilitas yang bagus karena sangunya banyak. Tapi kalau sangunya cepet ya serba sulit, tapi ya nggak cukup gitu. Hingga dalam konteks ini kita melihat misalnya contoh-contoh. Saking enake gelasnya melok melet iki ya. Nggih, gelasnya melok melet itu. Itu informasinya seperti itu. Maka tugas kita adalah menyiapkan sebanyak mungkin amal baik kita agar kelak ketika hijrah ke alam barzah kita mendapatkan fasilitas terbaik layaknya tamu yang dihormati dan dihargai. Ini tugas kita niku. Al-babu tasi wa salasuna ite bab kang nomor 39 iku fi man'in niyahati ing dalem nyegah jerit-jerit alal mayit ing atase mayit. Qala dawu sapa Allah taala walladzina la yasyaduna az-zura walladzina la akeh utawi wong akeh iku la yasyaduna ora nekseni sapa alladzina az-zura ing goro. Kilaten ngendika akan hiya utawi wadon iku an-naihatu wong kang jerit-jerit. Wa fi sahihil Bukhari wa Muslim an Abi Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu anna Rasulullah sa'tamene Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam iku bari'ah lebaran sapa Kanjeng Nabi minas shaliqati saking wadon kang jerit-jerit wal haliqati lan wadon kang gundul rambute wasyaqati lan wadon kang nyuwek-nyuwek klambine. Qala dawu sapa An-Nawawi Imam Nawawi as-shaliqatu tawi shaliqah iku allati wadon tarfa'u kang banterake sapa allati sautaha ing suarane allati bin niyahati kelawan jerit-jerit. Wal haliqatu tai haliqah iku allati wadon tahluku kang nyukur sapa allati
sya'raha ing rambute allati sya'raha ing ambute allati indal musibati nalika nampa musibah wasyaqatu taisaqqa iku allati wadon tasuku kang nyuwek-nyuwek sapa wadon siapaha ing klambine wadon indal musibati nalika ana musibah wa kullu hadza utawi saben-saben ikilah perkara iku haramun haram bittifaqil ulama'i kelawan kesepakatane ulama intaha tutuk apa dawuh Imam Nawawi niyahah niku napa meratap-ratap nggih meratap sembari menjerit atas kematian seseorang niku mboten pareng niyahah itu ya jerit kemudian sampai frustasi gundul rambute nyuwek-nyuwek kelambine 3 hal itu dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu niyahah namanya niyahah Al-babul arba'una bab kang nomor 40 iku fi fadilatis sabri ing dalem fadilah sabar alal musibati nalika nampa musibah qala dawu sapa Allah taala Gusti Allah taala wa basyiris sabirin dawuh wa basyiris sabirin wa ruwiyaten riwayataken an Rasulillah saking Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam annahu satemene Kanjeng Nabi kala dawuh sapa Kanjeng Nabi idza kana nalika ana apa yaumul kiamati dina kiamat nada mongko undang-undang sapa munadin wong kang undang min kibalillahi saking arah-arahe ngarepe Gusti Allah ngundangi ngeten man lahu dainun 'ala Allah man utawi sapa iku lahu keduwene man tainun utawi utang alallahi kang wajib ing atase Allah siapa yang punya piutang terhadap Allah ngoten nggih gak diutang tapi punya piutang jadi Allah punya hutang kepada dia sapa wong kuwi ngoten ada enggak kalian ini yang punya piutang kepada Allah ngoten fal yakum mongko becik jumenenga sapa man kalau ada silahkan berdiri fatakulu mongko nuli takon sapa al khalaiku pira-pira makhluk waman iku sapa lahu keduwene man tainun utawi utang ala Allah ing atase Gusti Allah malaikat sapa lho wong sing iso ngutangi Allah gitu ya fatakulu mongko dawuh sapa malaikatu malaikat iku man wong ibtalahu kang nyoba ing man sapa Allahu Gusti Allah mimma kelawan barang yuhzinu kang nyusahake apa ma qalbahu ing atine wong fasabara nuli sabar sapa wong ihtisaban krana ikhlas lillahi krana Allah taala lillahi krana Allah taala falyakum mongko becik ngadeka sapa man yakhudhu ngalap sapa man ajrahu ing ganjarane man minallahi saking Allah taala minallahi saking Allah taala. Jadi ketika malaikat mengumumkan informasi itu barang siapa yang pernah menghutangi Allah silahkan berdiri terus ente sing tangklet Pak malaikat gitu ya Pak apa biasanya Pak karena dalam konteks Arab itu banyak menggunakan kelaziman kata-kata untuk memuliakan itu lebih kepada lelaki. Meskipun kalau orang Arab mengatakan dalam tradisi jahiliyahnya ya, pra Islam itu mengatakan malaikat itu inasa, anak-anak perempuannya Allah gitu ya. Dan itu dibantah oleh Al-Qur'an. Jadi malaikat itu ya enggak laki enggak perempuan gitu ya, karena dia bukan jenis makhluk seperti kita, berbeda gitu ya, berbeda. La akla la surba wala namalahum bila abi wa tidak punya ayah, enggak punya ibu, enggak makan, enggak minum, ya ora turu, itu malaikat gitu. Maka kalau istilah guyonannya lek enek wong megawe ikhlas, gak njaluk bayaran blas, malaikatan. Gitu ya. Sarapan yo ora, dibayar yo ora, iki malaikatan. Heeh, gitu ya. Berarti yo megawe tok gak ono apa-apane itu malaikatan. Itu apa namanya? Slogan ya, omongan gitu ya, malaikatan. Nah ketika itu kemudian ada yang nanya, loh malaikat apa ada orang yang bisa menghutangi Allah? Kata malaikat ada. Siapa? Orang-orang yang ketika mendapatkan cobaan dari Allah dia bersabar
dia tidak gersula ihtisaban lillah, semata-mata murni hanya mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala. Kalau ada silahkan berdiri, saatnya mengambil ganjaran yang Allah siapkan untuknya. Terus pripun bahasa diumumkan seperti itu, dikasih kriteria seperti itu, fayakumu nuli ngadeg sapa khalqun makhluk kasirun kang akeh min ahlil balai saking ahli bala, tegese wong kang tau duwe musibah. Oh akeh sing oh berarti aku iki, ngate kabeh rumangsa dhewe-dhewe gitu ya. Oh aku tau musibah iki. Katene itu. Nah gitu. Terus malaikat dawuh malih, fatakulu mongko dawuh sopal malaikat laisat ora ana dakwatu ngaku-ngaku iku tukbalu den tampa bila bayinatin kelawan tanpa bukti. Pengakuan tanpa bukti ora ditampa, artinya lek ngaku-ngaku sampean kudu duwe bukti. Wah, aku Pak malaikat, aku Pak, ya. Lah ngaku tok, saiki buktine apa gitu. Terus bagaimana cara membuktikannya? Aruna ningalno ing kita sohaifakum ing buku catetan sira kabeh. Faman mongko utahe sapane wong iku wujida den temu fi sahifatihi ing dalam buku catetane wong apa suhtun bendu au kalamun utawa omongan qabihun kang Allah yaquluna mongko dawuh sapa malaikat lahu maring man uqud lungguh sira maka naka ing panggonan sira lasta ora ana sira iku minas sabirina saking golongane wong kang sabar-sabar kabeh. Jadi ketika malaikat minta bukti, dibukalah buku catatan amal perbuatan selama hidup di dunia. Kalau ditemukan catatan hitam berupa ungkapan-ungkapan kalimat-kalimat yang tercela sebagai wujud ketidakteramaan menerima musibah Allah, maka dia gugur masuk kategori ini. Celok oh lagi sampean musibah jerene ikhlas tibake gersula, tibake ngumpat-ngumpat, tibake melakukan kalimat-kalimat yang jelek, maka gugur dengan sendirinya. Tidak diterima pengakuan sebagai orang-orang yang mendapatkan prioritas ini. Uqud lungguh lasta sampai enggak masuk golongan ini. Nah gitu. Nah, napa tasih enten sing masuk di situ? Lasta minas sabirin. Engkau tidak termasuk golongan orang yang sabar. Jadi aku sabar, pengakuan toh, tetapi di dalam hatinya ada semacam gersula, terus sampai dimunculkan dalam kalimat-kalimat verbal itu kalamun qabihun, kalimat yang tercela. Maka kelompok yang seperti ini tidak termasuk kelompok sabirin. Kon lungguh gak masuk kategori ngoten. Terus bakda ngoten wa ta'khudhu nuli ngalap sapa al malaikatu malaikat as-sabirina ing wong kang sabar-sabar kabeh. Kelompok yang betul-betul sudah diverifikasi masuk kategori sabar itu dihantarkan oleh malaikat. Minar rijali saking wong lanang wan nisa lan wong wadon ila tahtal arsy maringi sore aras fayakuluna nuli dawuh sapa malaikat ya Rabbana duh pangeran kita haula'i ibaduka haula'i utayu semudayane wong mengkono kabeh iku ibaduka kawula panjenengan as-sabiruna kang padha sabar-sabar kabeh. Gusti laporan setelah verifikasi mendalam dan detail kami temukan sejumlah ini orang-orang yang masuk dalam kategori sabirin. Kami serahkan kepada engkau laporan malaikatnya. Nggih. Jadi kita sudah dihitung, dihisap, malaikatnya cek laporan rono rene gitu ya. Jadi dia masih bertugas karena tugasnya masing-masing itu nanti. Ngoten. Terus fayaqulu nuli dawuh sapa Allah taala rudduhum ila syajaratil balwa. Napa? Rudduhum nekakno sira ing wong sabirin niku wau ila syajaratil balwa maring wit bilahi. Fayaruddunahum munuli nekakaken sapa malaikat ing wong-wong niku wau sabirin ila syajaratin maring wit asluha kang utawi pokoke wit niku napa jenenge batang pokoknya iku min dahabin saking emas wa auraku halan utawi godhonge uwit iku khilalun pepaes
Wadilaluha utawi iyup-iyupane wit napa jangkauan ngiyupine iku yasiru lumaku sapa ar-raqibu wong kang numpak fihi ing dalem dilal mi'ata amin ing dalem mangsa 100 tahun. Di satu pohon yang digambarkan pohon itu batang pokoknya berupa emas, daun-daunnya berupa perhiasan, aksesoris yang mungkin tidak kita jumpai di alam dunia ini. Terus daya jangkau oleh ngiyup-ngiyupi, ngisore niku iyup, itu ibaratkan orang berjalan naik kendaraan selama 100 tahun itu masih berada dalam jangkauan iyup-iyupe niku wau. Ndahno ombone 100 tahun melaku terus niku masih dalam kategori masuk dilal tadi itu. Bayang-bayang iyup-iyupe niku wau. Ngumpul teng riku nggih. Fayajlisuna mongko lungguh sapa sabirin wong-wong niku wau tahtaha ana ngisore wit wa yatajalla nuli ngedeng menampakkan diri sapa al-haqqu Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa yusallimu lan salam sapa Allah alaihi mengatasi sabirin wahidan ing siji wahidan terus siji. Allah menampakkan dirinya tajalla. Kemudian Allah sampaikan salam kepada orang per orang gitu ya. Tsumma ya'tadiru nuli menyapa sapa Allah ilaihi maring sabirin kama ya'tadiru kaya oleh menyapa sapa ar-rajul wong lanang lirrajuli maring wong lanang liyane. Dia Allah menyapa mereka dengan satu ungkapan sapaan yang seolah-olah sangat akrab. Orang laki-laki menyapa temennya, halo bro, gitu kalau bahasa kasar kita begitu. Wa yaqulu dawu sapa Allah ya ibadihi kaula ingsun as-sabirina kang sabar kabeh ma iku apa mabtalaitukum ora nyoba ingsun ing sira kabeh illa aratu kejaba ngarepake ingsun an ahuta ing yen tong lebur sapa ingsun alaikum ing atase sira al balaa ing bilahi likasrati dzunubikum krana akeh dosa sira wa auzarikum lan tegese dosa sira wa auzarikum lan tegese dosa sira la uballighannakum yakti nekaaken temen ingsun ing sira bihi kelawan coba darajatin ing pira-pira derajat aliyatan kang luhur mata siluna kang ora nyampe sapa sira kabeh ilaiha maring darajat bi a'malikum sebab amal sira kabeh fasabartum nuli sabar sapa sira li ajli krana ingsun wastahyaitum lan amrih loba sira kabeh isin sira kabeh minni maring ingsun minni waring ingsun wala angsibulan orang ngedekake sapa ingsun mizanan ing timbangan wala angsurulan orang gelar sapa ingsun lakum maring sira diwanan ing buku catatan. Disapa kelompok pertama orang-orang yang ketika dunia mendapatkan musibah bilahi cobaan dari Allah, kemudian dia bersabar, tidak ngundat-ngundat, tidak ngeluh sana sini, tetapi semata-mata ikhlas ridho karena Allah Subhanahu wa taala. Apa dawai Allah kepada orang-orang ini? Sesungguhnya aku berikan cobaan itu kepada engkau tidak lain kecuali dalam rangka menghapus dosa dan kesalahanmu, dalam rangka memberikan derajat keluhuran kepadamu yang derajat ini tidak mungkin engkau dapatkan kalau hanya bersandar dengan amalmu. Tapi kesabaranmu lah kemudian yang menyebabkan engkau mendapatkan pangkat derajat yang mulia ini. Ini gua sabar dibuktikan tidak ngeluh, tidak muncul omongan yang negatif. Ngoten nggih. Itu bukti kesabarannya, ngoten. Disapa sama Allah itu. Terus sampai Allah tidak dihitung niku wau. Allah enggak ngitung kepada orang-orang tadi. Jadi wis bablas gitu aja sudah, tidak dihitung. Wala ansibu mizanan, saya tidak memberlakukan teori timbangan sebagaimana mestinya. Bablas gitu ya. Summa ya'tadiru nuli menyapa sapa Allah ilal fuqara maring wong kang fakir wa yaqulu dawu sapa Allah ya ibadi kaula ingsun ma ibtalaitukum bil faqri ora nyoba sapa ingsun ing sira kabeh bil faqri klan fakir illa anna kullaman
Saat kejaba sak temene saben-saben wong akhoda kang ngalap sapa man minad dunya saking donya sayan ing suwiji-wiji iku uhasibuhu ngitung sapa ingsun alaihi ing atase man wa as'aluhu lan takon sapa ingsun ing man min aina saking endi iktasabatahu merkoleh sapa sira ing syai' wa fi ayyai'in lan ing dalem endi-endine suwiji-wiji akhrajatahu ngetokake sapa sira ing syai' fa ahbabtu mongko demen sapa ingsun lakum maring sira al faqra ing kefikiran liya khifa supaya enteng apa hisabukum hisabe sira kabeh. Setelah yang kelompok pertama, orang-orang yang mendapatkan musibah tadi beralih kepada kelompok kedua. Siapa? Orang-orang yang ketika di dunia dalam kondisi miskin dan fakir miskin. Tapi fakir miskinnya yang sabar tadi itu. Pripun ngendikan Gusti Allah, saya memang sengaja menjadikan engkau fakir karena saya pengen memberikan derajat kemuliaan kepada engkau. Sebab ngoten nggih, harta dunia yang didapatkan oleh orang-orang ketika hidupnya di dunia semuanya akan dihisab, dihitung oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertanyaan pertama, min ainak tasabta, sampean oleh kondi, wa ila aina anfakta, sampean belanjakan kemana gitu ya. Pertanyaannya dua, kondi didapatkan, kemana dibelanjakan, itu detail sekali. Detail sekali. Maka ketika orang fakir itu bebas orang yang dihisab ya. Nah, ini yang kemudian napa jenenge ketika diterima dengan kesabaran yang tinggi, maka itu akan menjadi satu modal keberkahan dan keridhaan Allah kepada yang bersangkutan. Itu sing kula aturke wingi, kita dikasih kaya, alhamdulillah bisa sedekah jariyah menjadi investasi kebaikan yang terus mengalir. Dikasih kondisi fakir terus sabar, sok mben akan diprioritaskan seperti hadis tadi. Maka di dalam Islam itu seluruh kondisi yang kita alami sesungguhnya mengandung nilai kebaikan kalau kita bisa mensikapi secara proporsional. Sugih iso dadi potensi kebaikan, miskin juga punya potensi sebagai media kebaikan. Niku liya khifah hisabukum, supaya enteng hisabmu ngoten nggih. Summa ya'tadiru nuli menyapa sapa Allah ilal umyan maring wong kang wuta wasail amrodi wasail ashabil amrodi lan sekerine wong kang duweni penyakit fayufarrihuna mongko bungah-bungah sapa umyan ghayatal farahi kelawan katoke bungah bima kelawan barang hasala kang hasil lahum kedue umyan minal ajri sangking ganjaran al-azimi kang agung. Kemudian beralih kepada mereka kelompok-kelompok disabilitas kalau bahasa kita itu ya. Kelompok berkebutuhan khusus APK gitu ya. Itu kalau mereka sabar menerimanya, maka kelak akan mendapatkan ajrun azim, pahala yang luar biasa. Sing penting sabar gitu. Nah, badhe ngoten sumayuk marunuliden perintah lahum kaduwene wong niku wau biroyatin kelawan gawa gendera wasanajikin mithla sanajikil umara lan wasanajikin lan napa umbul-umbul mithla sanajikil umara ngumpamani umbul-umbule ratu napa umbul-umbul dan semua perangkat identitas gitu ya. Summa ta'khudhum nuli ngeteraken ing wong-wong niku wau sopal malaikatu malaikat alan nahaibi alan najaibi ngatasé tunggangan jaran kang gumunake ing ngatasé tunggangan jaran kang gumunake diarahkan dinaikkan ke satu jenis kendaraan yang luar biasa warayatilan utawi gendera iku baina aidihim ana tangane wong kabeh niku wau wa hum utawi wong kabeh iku sairuna lumaku ilal jannati maring swarga fayang duru nuli ningali sapa annasu menungso ilaihim maring wong-wong niku wau fayakuluna nuli ngucap sapa nas aha ulai syuhada aha ulai ana tautahe mengkono-mengkono kabeh iku syuhada wong kang mati syahid au anbiya utawa para nabi
Fatakulun jawab sopal malaikatu malaikat, haulai qaumun, haulai utai wong-wong kuwi mau iku qaumun kaum sabaru kang sabar sapa kaum ala syadaidi ing atase pira-pira perkara abot fid dunya ing dalem donya. Bisa berihim sebab sabare kaum nalu merkoleh sapa kaum. Faidan dumadaan wasalu tumeka sapa kaum ila babil jannati maring lawang swarga. Qala dawuh lahu maring kaum sapa Ridwanun malaikat Ridwan, man iku sapa haulail qaum utawi mengkono-mengkono kaum alladzina wong akeh lam yungsabu kang ora den pasang. Lam yungsabkan orang den pasang laum keduene kaum apa mizanun mizan. Fatakulu nuli dawu sopal malaikatu malaikat haulai sabiruna, haulai utai mengkono-mengkono wong akeh iku as-sabiruna wong kang padha sabar kabeh. Laisa ora ana alaihi ing atase kaum apa hisabun hisab. Faftah mongko mbukakno sira ya Ridwan lahum kanggone kaum al jannata ing swarga. Terus nyapa nang jero liyak adu supaya lungguh-lungguh sapa kaum fi kusurihim ing dalem keratone kaum aminina halih wong kang sentosa wong kang aman nyaman fayadkhuluna nuli mlebu sapa kaum fatatalaqahum papakan ing kaum sapa al malaikatu malaikat wal wildanu lan wildan niku sing cah cilik-cilik sedo di waktu kecilnya itu bil farohi kelawan bunga wa tahlililan maca tahlil wa takbirilan maca takbir fayajlisuna nulungguh sapa kaum ala syara'ifil jannati ing atase nggon mulya-mulyane swarga khamsamiati amin ing dalem mangsa 500 taun yatafarrajuna halih kacek ala hisabil khalqi ing atase hisabe makhluk. Fatuba mongko bejo banget iku lisabirina keduwene wong kang sabar-sabar kabeh. Kada mengkono-mengkono keterangan fil jawahir li Syekh Abillas As-Samarqandi di dalam kitab Jawahir Abillas As-Samarqandi. Nah, niku keterangan tentang orang-orang yang bersabar, masuk kategori sabar nggih. Niku wau diceritani ngoten niku. Rampung dihisab, mboten dihisab malah nggih, rampung ditakoki, diterke kalih malaikat teng swarga, wong takok, sapa lho kayak karnaval niku lho nggih. Tumpake kendaraan paling top terus di tangannya bawa bendera. Nah, melintasi orang-orang yang sedang nunggu antrian tadi. Wong udah takok sapa kuwi? Apa wong-wong sing mati syahid? Senes. Apa golongan para nabi? Senes. Lah sapa kuwi? Itu orang-orang yang punya kualifikasi sebagai orang-orang yang sabar. Terus malaikat Ridwan niku penjaga surga takok, rombongan ndi iki? Kok wis mono ora mlebu ngene. Iki wong sabar iki. Mereka tidak dikenakan hukum sebagaimana yang lain di mana mizannya tidak dipasang, hisabnya tidak diberlakukan. Karena itu faftah bukalah pintu surga. Ndang buka lawange, kek ndang den mlebu pek lungguh-lungguh ning kono dhek ngoten nggih. Nggih lungguh teng mriko, jagongan ketemu kalih sinten-sinten ngoten nggih seneng. Ki lek lungguh niku lek ngenteni kancane sing ning mburi niku wau sing dik dihisab niku yatafarrajuna ala hisabihim khamsamiatin amin selama 500 tahun. Ngenteni kancane dendani teko-teko gitu ya. Nanti kayak ratu-ratu tiba aja antri ning kono. Dhek pun teng jero niku, pun teng jero. Niku barokah wong kang sabar. Sabar itu apa? Kata Al-Qur'an, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Orang-orang yang ketika mendapatkan musibah itu senantiasa mengatakan kami milik Allah dan kami kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita masuk dalam kategori orang yang sabar, mbuh pada tingkatan yang keberapa, sok ya oleh bagian fadilah sebagaimana termaktub dalam hadis niki wau. Amin Allahumma amin. Demikian, terima kasih, mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.